Неймон Ерген Келган Рак. Тыге маналтыш поэтесса Вера Гордеева ну почеламут сборникше. Тудым кугжаныш программа да Светлана. Салнымут фондын полышыш дене савыктыме. Кумдан рак Кристина Быкован сюжетыштыже. Тунемза майын сеймын йыраташ. Эн волгыды, ӱшанлы юшижмаштен. Тунемза лишыл еҥдам пагалаш. Лач майынлак, юлен тулла шинчаште. Тунемза таче илыштам илаш. Эрла, весийын огыл, арадамын. Те ямде лийза кажныжым аклаш. Пиал дене волгалтше ӱжараштым. Нимо нерген келгынрак книга на лужаш гыч шога. Койдымо шулдыранакше, тунемза майын семын йӧраташ, тыге шочеш почеламут, да рушла возымо почеламут-влак. Почеламут-влакым Герман Пирогов кусарен. Книгам на лужашлан пайлыме, тиде илыш умылымаш, еш кокласы кыл, ава да йоча кокласы кыл, ончыкталтыныт тиде ужашлаште. А нылымше пытартыш ужаш тиде Герман Пирогофын кусарыме, мыйн почеламутымак кусарыме руш почеламут-влакым пуртенна. Тидат, шонем, мыланем мыйн книгашке лекташ да историшты кодаш кӱлешан. Вера Гордеева Параньга район Матародо школышты тунеммыж годымак сераш тӱҥалын. Коктыжым латкудымшы ийыште Вера Гордеевын ошма шагат сылнымут сборникше ош тӱням ужын. Тачысе кечын авторын лӱмжӧ марий сылнымутышты сайын палыме. Тудо Вячеслав Абукаев эмгак лӱмеш ший памаш да Светлана Эсаулова лӱмеш сылнымут конкурс-влакын лауреатше. Кокымшы у книгам кок йӧн полшымо дене лектын. Ик ужашыже кугжаныш программа полшымо дене гын, а кокымшо ужашыже Светлана Исаулова лӱмеш сылнымут премий окса дене лектын. Кугжаныш программа негізеш лекше книга 600 экземпляр, а премий дене лекше 600 штукам луктынна. Кокымшо книгамын редакторже Анатолий Тимиршинович Тимиркаев. Но книга тӱҥалтыште ме пуртенна икымше книгамын редакторжо Альбертина Петровна Иванован аклыме шомакшым. Мыланем тиде моткоч шерге. Тудо шке семынже шонкален моштыш, шке семынже койын моштыш айдеме. И чыла тидыже тудын почеламутышкыжо лектеш. Тудын почеламутшо ти шотдене моткоч тугай ойыртемалтше лиеш, и кумылым тарватыш, и лудаш таратыш почеламутшо. Мый тиде авторым тӱҥалтыш гычынак кодам. Тиде университетыште вашлыме дечын вара мый тудым йомдарышым изишак. Вара уэш вашлымеке тудын почеламутшо-влакым лудаш тӱҥалмеке, мый уже тун дечын шым ойырла. Мигак шинчалан койо, тиде мемнан поэзийышке толшашлык айдеме. А ынде тудо толе, ынде тудо кокымшо книгам лукто. Веран икымше книгаже ошма шагат маналтеш. Шагат жапым шотла, илышын ончыко кайымыжым шиштара. Поэтессат верыште ок шого. Тудат илышын у шӧрынжым почеш, вес семын шонкала, возымаштыже у темым тарвата. Икымше книга тудо студент, пагытыште возалтын. Тунам чон шижмашат весе лийын, йӧратымаш нергенат шукырак возалтын. А кокымшо книга мутат уке ойыртемалтше. Тудо ава лиймеке, пелаш лиймеке, могай чон шижмаш, чон тургыжланымаш лийын, тиде почеламут-влак возалтыныт. Мутат уке ойыртемалтыт икымше ден кокымшо книга. Нимо нерген мутланынем мый келгынрак. Темен кружкаш шем кофем, верланен сайракын, да пюргыде южеш вашла шоя пуракым, шинча яндарлыкым ужнем, лач шкемынлак. Вера Гордееван почеламутшо-влак философий сынан улыт. Тидым книган лӱмжым лудмекак шижаш лиеш. Нимо нерген келгынрак у почеламут сборникыштыже автор айдеме кокласы кыл, келге йӧратымаш, пагыт, илыш да пӱртӱс нерген шонкала. Тиде почеламут кокымшо книгалан тӱҥалтыш семын лийын. Тиде почеламут ондакак возалтын. Возалтын тыгай чон шижмаш годым, кунам тынар чот шуко каласыме шуэш, кычкырен каласыме шуэш, а возаш нимом. Тыгакак икымше корно тӱҥале. Нимо нерген
каласынем мый келгынрак. А вет паледа шуко ен ушан чуримыштен, моткоч шонат ушан шомакым ойлена манын. А вара тидыжак нимо нерген огол мо. Кутраш-кутрат ушан чуриден, ушан шинчадена, а кутырмышт тиде лач воздухышто, южышто пӧртшӧ шомак-влак веле. Нимо нерген мутланынем мый келгынрак. Чын илыш темым тарваташ кыртмен пижам гын, рад дене радамлаш шижде санга пӱжалтмым. Кӱлеш мо кеч иктаж еҥлан ты чынже? Ах!